Korowi Thango no na shikma Kokborok la jawo Nini nai thokno loge Langma Korowi Thango no na shikma Kokborok la jawo Nini nai thokno loge Oh ani hangkai sing tini Langma Korowi Thango Kokborok romantic music video release khaina thangi tongo hangkai belai kheno khatung khajama tongo tini music video release khaipuro chini senior artist sar kaplaino manai angkhabono ma maringo sar kaplaino manai belai kheno bokha tongtoka senior person khoroksa manai hangkai chini yakli team ni tini program bo tongo tini program dinono album bo release ngi tongo ani logi tongo chini female singer Jibli Deborma ani yango tongo Rakesh hello male actor female ingkai Saina Nuwatia ingkai mama kablai sir kok thaji thani saikana ga changno music video bepare narone o music video belai ka hamke success sungtung buiro kana baithong hamjak baithong abani bokha bai nayo tai narone team yakhili abo bahaino kaham ke success sungtung Simon thong boi yakhli songta mo khaitong video album taitam tamo borok ni bisi boroni bokhawo thina ango samung khlainani bokhaw sabjak tong aborogo norok nukjak thong boi bai tai noroni hamkhrai nayo asung noni hambai sarno kai sing tabok chini poster release khaisinai okay Mama aing nasili Dani yang kasih jatuh nasi foto Oke hambai Masukno tini chini album music video release khakia nainata pokdi Surji Deborma fan club YouTube channel ta yakli music team by gadali tongdi katal program ro khaina angkai sing by contact hemano description chini phone number tongo angkai osungno je media phainai rongno bo ang hambai afaro singno mo high news kaisa coverage khaima bagai belakona hambai khulum kanong jotono no Langma Korowi Thango amono ani resamung amo baikhyani to kongma resamung no akhor katam khor Langma Korowi Thango kisa different hanimano tam ningke or resamung ni bagai sing onek hard work khaiki angkai chini team special ani team angkai yakli the step of music angkai yakli timo chini singer katal entry nakha Jibli Deborma angkai Jibli belai kheno talented bini nomo compose tai lyrics angkai bano propose khaike je dara or samung nang bai resaba nangke ang khanaka khanamanya gulo ang belai kheno impression kha mane or samungo rocking beat emon khe tongo angke plus rocking song tani favorite song o jaga je extra je rocking song nangmani harkat like that iya nanari nana omdre ko ekta ang use khaike o jaga angke ang perfect और samung na ngani time rekha tai perfect hard work khaike an logi rekha Jibli tai music rekha chini Pintu bai means Pintu Mura Singh any borok studio belai kheno kaham studio bini jotno bini studio recording khana ta pokdi engkai especially ngai chini yakli team ni ngai music video no release khai tongo engkai YouTube channel engkai Surji Deborma fan club YouTube channel no naina ta pokdi kha khayo norong jotono chajak na hinai chino music video no engke je nayok naiki actor actress je mankha chini Rakesh tai Saina borong belai kheno perfect acting no jaga khlaikya ang bongno je direction rokha borong amti kheno khaikya borong kaham no actor ang be katal sine laikya newcomers phano borong 2-3 ta album ro khaijak bong film bo khai tongo Kang bang no proposal khangai sengo ja kaisa matching juri mangkha chini all team sengo jaga hard work khaikya chini yakli team ni all members special thanks kabang ma borong tong ang bumung sabaili o jaga ta kaisa ni logi tongo VFX titling
chini da dipok ke bo ang bai editing sung duita machine te achuk laikya editing khlai laikya hard work khaikya sung tau bo ma thoya ko mai moi chalaya khainai tamni ke releasing date sung kisa alada chini production ni samung bangma bagai kosto khai da dipok bai ang milio samung no khaikya belai kheno chini juri bo kaham no o jaga sung kaham kai chini video finish sung khaikya everything ke osukno norong chajakai hamjakai singno comments khaidi like share ke tai yakli team ningi nang hainai sawo surji deorman ke jotno no hambai ke description no norong je video link mannai norong naidi tai chini je yakli team ni phone number rojak tongo program nangkha contact khaimano ke nong jotno na hambai je media especially media rong no ba hambai afaro singno mo hai video coverage khaima bagai ke osukno bye bye Jotno no khulungka chini music video phai tongo lama Korowi Thango ani mung ke to China no atia inke norok nai man nai tai kisani pore no tabuk to release ingya kho tai kisa sharik rok ke norok nugui man nai jung album no khaimani belai no kostong laijak kosto kheno khai laikha wate hiya sadung hiya khe chung khalaikha te chini dara surojit bo belai khe chuno support khaika bo belai khe borok bo kaham tai acting hoite je chini je sukje kamiyungui tongmani acting ong thong lips ni problem rok tongmarok chuno bo jotono sairibo amte bo joto jaga no perfect tai ang darana belai khe ang hambai mario basike ano ani second third ngai omo element bai hinke hain bage ang belai khano ang kapal kotor ni wan shogo darana suke support khayo tai chini singer rok bo belai khano hard work khaijak prongni first time ba Jubilee Deborma chela hanke to chini cameraman chini director hani mano bono singer Surojit Deborma belai khano kha tong thokjagani ani first omono video no ani bakha belai khano khatungjak je kahamke khaika hanei joto je kaini ro khai tongmani abo bo kaham no but oboni sai obang taisa kaham ingjak kha haima tongo kinoro kha khayo norok chajak nai hinei belai no romantic song tai belai no kaham khaijak sung norok daktino nai mannai hambai puila no jotono khulomung ya pharo hinkai ang saksang no belai no lucky hine wan sugo tango hinkai omani first receive mung te music video bo ongkhroi tongo hinkai puila nang hambai ya phana musungo chini dak Surojit no tango hingangkai bini saitong mung bai taratari no usung video no karioi mankha te norong no phunogoi mankha hingkai kha khlayo norok kaham nongjak nai hinoi tango hingangkai chung belai no kosto khai khlai like video no te chino no actor actress borok bo belai no kosto khlai kya hingkai o jora o tuwati rok bo phai tongmani jora hingkai chung 2 din bai shot paina noi kha khlai tongmani pai man riya prai 4 din nangoi thangka hingkai kha khlai no jotono kaham jak bai nai hingkai asung no hambai hingkai o desa mungo music dikha sini dara pintu mora sing ani boro studio hingkai bobo belai kheno kom somoy ni bisingo juno o music video audio juno karioi rohorka te bono bo paiflai hambai afaro tango hingkai juno asuk kom somoy ni bisingo juno desa mung complete khe rohmani bagai hingkai ang yaklik team ningoi norong no jotono hambai afaro noro desa mung no jajagai tongkhai please juno support khlai di te share khlai di te like khlai ang Rakesh Deborma tai an music video kotal phai tongo norok naima nai o music album bung hake lama Korowi Thango tai norok o video no naima nai Surojit fan club Surojit Deborma fan club nainta pogdi inke ano je o jaga invite khaigya invite mane ano Tara boi thang le
Hade hai. Kokbore Go. norong nai manai lama korai thango album ketal tai ano o jaga dara mane ringui na haka o acting bagai tarpore dara Surojit Debroma bana ringui na haka tarpore ang bobai malaijak first time malaijak abni jagla hai bobai hai malai tongai malaikha abani pore bobai kok khalaiya tarpore album bagai bana post khaiya kaisa ang khaileni album nei ge khane bagai ang hoka নকরিনাই তারপরে ও অ্যালবাম লামা করবি থাঙ্গো মানে ও অ্যালবাম খাইলি মানে তিনি রিলিজ নাই নরক যত নাই মানে মো কিসা রোমান্টিক টাইপ ও जों ও অ্যালবাম খাইব্রো অনেক কষ্ট খাইলেগা বাইক সাকারাও কাছলাইগা বাইক কাছলাইপুর রব অনেক কষ্টকে মানে সালনাব্রো মানে চালনাব তাঙ্গে জানি মানে বুইরক হয়নো নাহাই টংকা তাইকে চালুক টংলা কেমন তাম খবর হইন টংলা এঙ্গে দ্রুন শট নাই টংলা ইনকে কোন camera kori tai seng omo borok saka mutam kobodang tong bacha mora haikra bike chali tong amtira wan sumana boi onek log khena halai kya onek kosto ke o shoot no mana halai geseng shooting puro tai seng o shooting go onek 3 din nangkha tan ni himale watio kisa kepan khasuno tai onek kosto khagia singer hingage chinor tong chini director chino direction khainai tai cameraman bo tong bo cinta Surojit no tai breni singer hingage breni khorang hingage chini Debroma chini asun koksanaya norong kaitung